Kebang mariro, bugrano ke bengka, kebang ma bororo, bugrano sezaka, kebang ma netaro, bugrano hanya shalaika. Kebang mariro, bugrano ke bengka, kebang ma bororo, bugrano sezaka, kebang ma netaro, bugrano hanya shalaika. O jesu pano kebengo, jesu pano shezabo, jesu hanya safano, abo mungsha tulia. Ini kebayang di kunuka, ini kebayang di kunuka, ini kebayang di kunuka. Kami shalaika, bazar bazar shalaika. Belai hambai tini chini news media rokno chung tini belai keno khapang serangjak tai chini o jagawo uttor longtrai ni natin monuni kasakasi samonuni bisram ruajak kamio chung phaika oro chini naikha chini tipra dofani kwbangma chini hodani bororok chung nugo noksa nogari kwbangma je tongnai rok kwbangma sarkarni bwkhakti phaibo borok sujuk subida kaham ke maya lama tui nungnani tuini wasuk subida kaham keriku januk mani chung kamiam serok bahaino norok sarkari nokrok damanka asuk mana kirina oba haike kaise ekdom durgom elaka eba belai bisingo knugjak chini naini di chini chrai khonai rok kwbangma tabu ojorao chini ochrai rok kaham ke poribai bwskangni sal ni thinang ni bagi borok agugui tongnani ojorao bahaino kanani chumnani tongnani belai kosto tongu jung jalo tongu jung phainuk phaike tai oba haike no chini kha kaham borok nang belai hambai mariwo chini tipra dofani kwbangma kha kaham borok norok je kombol sponsor rikha tai norok ni aroni je richum norok ni aro chaglia norok ni kaham no norok rohorka engka norok no belai paipleya hambai tai bwskang ni salrogo bahaino chini tipra dofani joto lukurok ni thani anubo kobok mungtongnai jungoba haike tebo bisingo chini tipra dofani bororok bial birman dukho kosto kalai tongnai jagao jung thangnai norok ni nogo richum jodino abo haitebo bosani chagli angi thangka sakni chagli angi thangka tori thangka abo hairok bara tongkhai norok please jung bai contact laidi ang bai thang ba chini team thangai jung abo haike ri thumui tongo kebo je rinamusung mani jung buskang ni salo kombol 50 ta jung no ko sponsor khaike kaisa ti debo
borma hanai bono belekino paiplaya hambai ruo tai beskang ni salo abo hai kha kaham bororok norok ketal kesam je roi namu sungmani norok rohordi jeng abo hai keno kamiam chai bising basango thangai jeng chini mansak joratei jeng obno tolangi thangnai norok ni hamjakma jeng logi nango jeng abo hai ke jeng dofarok jotono kerngui tongnani bagai norok ni khairokma norok ni hamjakma norok ni maya joto dofani saka piri tongnani bagai nongthani ang kokno kasaru jotono belai belai hambai